rayos está sucediendo? Oren, ¿te sientes bien? Me siento diferente. ¡Devuélveme el sombrero, Radi! ¡Nunca! ¡Oren! ¡Radi! ¡Basta! ¿Qué les sucede a ustedes dos? Eso es, liberen su furia interior. ¡Qué gran trabajo! Veo que tú eres mucho más poderosa que tus patéticos amigos. Wenda, ¿cierto? Si te unes a mí, podrás asesinar todo lo que desees. ¿Me ayudarías en mi misión de dominar este mundo? ¡Wenda! ¡Esto es una locura! ¡Ella no lastimaría a nadie! ¡Tengo que ayudarla! ¡Cuidado! Tengo que escapar y buscar un lugar. ¿Ah? ¡Están vivos! Apenas conseguí escapar por poco. Pero Garnold y Clocker están muy mal. Wenda me atrapó apenas se transformó. Mi Black me aplastó la cabeza hasta rompérmela. Por suerte los encontré mientras escapaba. De no ser por mí, ya estarían muertos. Ahora intento usar mi cerebro de supergenio para pensar una venganza. Sigo sin entender cómo es que Black causó todo esto. Debió ser el sombrero. Cuando alguien lo tocaba, mutaban. Debe ser la fuente de su poder. Si derrotamos a Black y rompemos su sombrero, quizá todo vuelva a ser normal. Pero habrá que acabar con Wenda también. ¡No podemos hacer eso! ¡Es nuestra amiga! ¡Wenda, reacciona! ¡Por favor! ¡Tú no eres mala! ¡No tienes que hacer esto! ¡Silencio! ¡Tú no me conoces! ¡Yo soy una masacre! ¡Yo soy la muerte! ¡Sal de aquí, lacra! Lamento que sean así contigo. ¿Quieres unirte a mi picnic? ¡Seremos los dos! ¿Qué me pasó? ¡Black corrompió a Sprunky! ¡Y a ti! Y mataste a mucha gente. ¡No quería hacerlo! ¿Cómo arreglamos esto? Destruyendo a Black y su sombrero. Es la única opción que tenemos para volver a la normalidad. Ayudaré con todo lo que pueda. ¡Sabía que podrías volver a la normalidad! ¿Qué es lo que hizo? ¿Qué es lo que hice? No pienses en eso ahora, Wenda. Hay trabajo que hacer. Vaya, me impresionan. No pensé que alguien podría sobrevivir tanto tiempo. Y Wenda, querida, ¿qué pasó contigo? Perdiste tu poder. Matar no es un poder que yo quiera. Mi poder es la amistad. Y tú me la arrebataste. Y lo haré de nuevo. Solo observa. Se acabó, Black. Acabaremos contigo de una vez por todas. No estaría tan seguro, pequeñito. ¿Qué rayos es eso? Eso no importa. Tenemos que... ¡Ah! ¡Phantom, no! Todo esto es mi culpa. No hay tiempo para eso. Hay que luchar. Mi querida Wenda, ¿te gustaría volver a mi lado? El lado oscuro. ¡Nunca! ¡Jamás! Desafortunadamente, no es como que la elección dependa de ti. No, la violencia solo genera más violencia. ¡Empieces con eso ahora! ¡Mátalo! ¡Libérame! Quiere que peleemos. Quiere liberar nuestra ira con agresión. Solo hay una forma de derrotarlo.
nos salvaste a todos.